Газӕй закъонмӕ гӕсгӕ пайда кӕнын, уый у «Газпром» межрегионгаз-ы специалистты сӕйраг домӕн. Закъонхалджытӕ та бирӕ. Уый зонгӕ специалисттӕ аразынц рейдтӕ. Ныридӕгӕн газ кӕм давынц, ахӕм хӕдзӕрттӕ республикӕйы районты рабӕрӕг кодтой сӕдӕйы фылдӕр. Закъоны сӕрты чи хизы, ацы хатт рейды уыд нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс дӕр. Алагиры районы уыд газы кусджыты радон рейд. Иу мӕймӕ дзы раиртӕстой цъӕх артаг йӕ хӕдзармӕ йӕхи гъдауӕй чи бауагъта, ахӕм дыууын хӕдзары. Сӕ хицӕутты сӕ хӕстӕ фидын кӕй нӕ фӕндыд, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдыл ӕрыфтыд ӕмӕ сӕм ӕнцондӕр фӕкаст закъоны сӕрты ахизын. Ныр цалынмӕ нӕ бафидой, уӕдмӕ баззадысты ӕнӕ коммуналон лӕггадӕй, сӕ газуадзӕн хӕтӕл алыг кодтой. Йӕхи ӕгъдауӕй газ чи бауагъта, уый ныртӕккӕ алыг кодтам артагӕй. Загътам сын, фадат кӕй ис ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бадзырд бафыссын. Уыцы фӕтк ӕмбарын кӕнӕм цӕрджытӕн, цӕмӕй закъон ма халой. Ведомствойы специалисттӕ уайтагъд алыг кӕнынц, адӕм сӕ хӕдзӕрттӕм цы шлангтӕ бауадзынц, уыдон. Хӕтӕлтӕ та сӕндадзынц. Фӕлӕ ахӕм мадзӕлттӕ дӕр бирӕ нӕ хӕссынц. Куыддӕр газы хӕдзарады кусджытӕ ацӕуынц, афтӕ та сӕ хӕдзары цӕрджытӕ ногӕй баиу кӕнынц. Бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы фарста дызӕрдыггаг у, иуырдыгӕй адӕмы бамбарӕн ис, се ппӕтӕн сӕ къух нӕ амоны коммуналон хӕстӕ бафидын. Уыцы хъуыдыйӕн специалисттӕ дӕттынц дзуапп, йӕ царды уавӕртӕ хуыздӕр хъуаг кӕмӕн сты, иунӕг ӕмӕ фӕкӕсинаг чи у ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн скодтой сӕрмагонд программӕ. Уымӕ гӕсгӕ хӕс бафидын уыдзӕн ӕнцондӕр, бар сын ис субсидитӕ райсынӕн дӕр. Ахӕм адӕм дӕр дзы разыны, йӕ фадат кӕмӕн нӕ вӕййы бафидӕн газӕн, уый. Уыцы адӕмӕн семӕ ныхас кӕнӕм, мӕ сӕ зӕрдӕхудты дӕр нӕ цӕуӕм, ӕмӕ сын сӕ хӕс чи сымбырди, уыцы хӕс адих кӕнӕм цалдӕр мӕймӕ. Хиӕгъдауӕй пломбӕтӕ ратонын ӕмӕ газы хӕтӕлтӕй пайда кӕнын хорз миниуӕг нӕу, фидын уӕддӕр бахъӕудзӕн, уыимӕ ма ивар дӕр. Фыццӕгӕм январӕй йӕ бӕрц 4000-ӕй фӕфылдӕр 15 000 сомы онг. Фӕлӕ уый дӕр ӕппӕт ахсджиаг нӕу. Стыр ивартӕ ницы сты, сӕйрагдӕр ӕдасдзинад у. Пишите письма, обращайтесь в администрацию, собирайте свои бумаги. Что-то же нужно делать обязательно, просто так же тоже нельзя. Если у вас в доме дети, то за их жизнь нужно опасаться. Цӕстдарджытӕ кӕй бабӕрӕг кодтой, уыдонӕй та алкӕй хӕдзары дӕр ис ӕнахъом сывӕллӕттӕ. Ӕнӕзакъонӕй газӕй пайда кӕн ӕрмӕст ӕгъдау хӕлд нӕу, фӕлӕ ма йӕ бон фыдбылыз расайын дӕр у. Ӕмӕ арӕх афтӕ дӕр рауайы, адӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй куы фӕкӕсынц ӕдасдзинады домӕнтӕм, уӕд. Ӕрвылаз Цӕгат Ирыстоны сыгъд хъӕстӕ газӕй хъыгдард баййафынц дӕсгай адӕймӕгтӕ. Зынгсирвӕзттӕ дӕр дзы рцӕуы, хъыгагӕн вӕййы, афтӕ ӕмӕ уӕззау фӕстиуджытӕм дӕр расайынц. Ӕвирхъау цаутӕн та сӕ аххосаг иу у, газы кусӕнгарз ӕмӕ куыд ифтонг сты, уымӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.